D'accord. Bon, mais c'est bon. Tè, lo gat que vòu pujar. Eh, ça fera trop. La còsta, aquiu, au pè deu mur, qu'i a ua capèra, chapèla, oui, qu'ei aquò que vòs díder. Oui. E ben, auant, qu'èra la glèisa, aciu. Oui. Alavetz qu'i avè un petit cementèri, e la comuna de Tornon, qu'èra davant la ribèra. Alavetz après que diden non, que la cau botar mès per ací, e que van aperar mès, qu'èra Tornon tot cort, après que diden que van botar Tornon darrèr. Pr'amor qu'i a un Tornon davant, deu costat de Galà. Oui, oui. Autrament, si donèn la capèla, qu'èra la petita, e qu'i avè maisons, plen de maisons. L'usina, lo molin que hèvan l'electricitat, que hèvan lo pan, que hèvan la ciria. E bon, après que hèvan lo molin entà mólher lo gran, lo milh, entà soanhar las bèstias. Oui, oui. Qu'èra ua veritabla usina, eh? Ah oui. Aquò qu'èra, ah oui, oui. Après l'electricitat, que hèva l'electricitat entà la comuna. Alavetz d'aciu enlà, dab aqueth petit pilòne en boès, lo long deu camin. Alavetz, lo mendre còp de vent, tot aquò per tèrra, tot aquò en pana. Oui, oui. Ah oui, oui. Autrament qu'èra d'aqueths petits pilònes coma lo telefòn aquiu, que passava tot lo long deu camin, perque i avè arbres, que tot aquò, qu'èra tot en pana. Ah oui, oui. Mès enfin, bon, autrament lo molin aquiu qu'èra important. Oui, oui. Qui l'avèva aqueth molin? E ben que son tots, enfin, qui a eretèrs ja mès joens, ne volon pas ocupar d'aquò. Qu'apelavan au molin, bon, autrament lo nom de familha qu'èra Rei.